ole zanin chu Taylor Swift la also well 10-minute version kha in bi chiang mai mang o hela hi amoin anal mane Taylor Swift chu kumsum ni mi ania kovelin an choi moi tan to Grammy te ala to in stadium khat thlatin a concert chim tu anum to masia chungril arwaka chuti line Hollywood actor la tak Jake Gyllenhaal aron lut kumsum ni pakwa mitmeng thuk tak tongtle mi papui tling Taylor dan chuan le kaputhar ang mai ania ama angai zong thin te chun nau pangte drama nga Jake chu adang angoya angeta anui tema ma se anui be chun chuan khovel amoi ani October ni sen sanwaya kardum liana an chuanga upstate New York lama antlan na atlasen phuta konga hnong deuh Taylor chuan korfwal sen scarf sen na ura jekan akuta achel avotem atisup Taylor dan chuan Hollywood film ang mai ani avoi khatnan mi pabula him hlia Thanksgiving alo thlenga jekan afarnu Maggie Gyllenhaal te ina ashruai dinner ki lain Taylor azam lutuk singer no pang mai kania an chung ko ni katlinangem atiro ma se Maggie na lo ko a ila ka du thailu tuk ati Taylor chu a hadam jana jeka ruma a scarf sen kha theihil nakina kalale mai ngati ma se chu scarf chu ala le ngai talo December ni som pathum Taylor birthday ani kumsom ni pakhat atling kumsom ni pakhat chu America a chuan ipui tling to tina zu in thei klapa ikal thei Taylor chuan a song to a jekan surprise party abuat se anga cake lian pui nen happy birthday ka mangai ati anga ma se phone a rilo text alud lo zan dar som pakhata a thian nu Abigail a kola min lo la belo ti in a trap dar som pani aria kumsom ni pakhat anita ma se amalber ni ani atu ka jekan text aron ton kanin kari kan ngei tu angai ka boy deu chu atop na bulani barkhat nuwa anin thena a chan chu kan kum ain thlau tuk nang kumsom ni ke kumsom ni pakwa kanin millo Taylor chu ana akuma wangin atling tok lo tina emni ana upana wangin mangi tlak lo tina ani emni kumsang ni som pakat February speak now world tour ani lain basunga oma January to amu thailo a guitar abana a perilawa a band member pakhat Liz Rosie aron luta I tha imati Taylor chu apuak ke atrapa anuya a angbok ka thiam lo ka scarf kha ala kol ring sia engwangin nge min then min melsia tira a chung kwa kani veto emukatia chuan min pai bo le ngal ka ba te ya min sha changlawa ma se zana min lo kol ya in mu anga tile thin ka mola ka kal le thin atu ka are le wang thin enge ka ti swal chuan a guitar abenga asata chiam minute som panga chung asa tlut ala a chuan upstate car chung lift lasen scrap thengil birthday mal ikumano panglutuk ti zana a khol le thin atu ka re le thin zong atel vek asak zo chuan a thohwaya a chawnap mai lisina lo recorda Taylor hi ila thaber ani ma se a selutuk albama minute som chu ada thailo ati chuan an tan toya minute nga an siam chu sang ni som bani red albama a anda min an du ema ma se Taylor dan chuan a kimlo a soidu ala soizo lo kumsang ni somni pakhata Taylorin ala lui zong a anei tu ani le theina na record thavek red album a record that le donin en ngei to chuak all too well kha a original minute som version kha ka phor chuak don a fans ten an lo ngen reng to scarf ka khoya nge birthday scene full ka sala anti chon November ni somni pakhat sang ni somni pakhat zanla ya aron release ta minute som le second som bathum ala original na anat na ati top na tel law atin rim na zong atel vek a rolling short film minutes som panga siambok Sadie Sinclair Dylan O'Brien an changa scarf sen lift la birthday cake mal takte card chungai nil na zong alang vek khovel pum angor Spotify record a break me makut ta doi tam takan trap engwangin nge achan chu hela hi Taylor chanchin chau anilo mangai na awanga na to zong chanchin ani scarf theihil po ani thei I birthday an theihil po ani thei ikuminau pan awanga tlingtok lawanga insiat na po ani thei zana ka ngai che atia atuka arele wang thin atopa Taylorin asoi maybe we got lost in translation in biak na kan thiam ton lo maybe I asked for too much kaput sang lu tugemni mase ani nataka chuan this thing was a masterpiece chill you tore it up all kanin karhi lemziak moi takania
nang mani pot thler vek running scare I was there ka hlau chungin ka umreng ikaldon ti hre ka chel that che so casually quelling the name of being honest thudi ka soi iti lain utirik soi khan chemte in minvi ang mai ni ka ti palpo iti lawa ingai ho mai I'm a crumpled up piece of paper lying here le ka tem chuar ni ang mai ka ni nang man min zia ka min pai bo le a ichar zui to lo chu zong song chu I remember it all too well natakin ka shevek thai hil khadwa mase ka thailo iska scarf ilakol reng ang buk khan ke poni sul no kalakol reng tun lai theng hian se gilen halan interview a scarf kha ka kol lo ati mase men an oilo achan chu hlai na soi chiang ema ataga chuan scarf chu apoi mo lo scarf chu entir na mai ani apoi mo jok chu ithin lungi hon sakum chunin ati ke che chuan kumsop nuwa po ana adam lo chu chu all chu wel rilfiana ani tailor khana topa asoi win in my hair I was there alim lai berkha richuak le ana a ma sia moi chu wangin hla hi atop theita apom thiam to awangin itra achuakem apoilo trapro tailor po atrapa kepo katrap mangaina awangana te hi kan mallo kan wain all too well kan shevek apanina chuan back to December ngaidam dil na zan thlaeng tikha kan nan soilenga hi ama sojok tu niom takania fearless album me zo khania mase anunung zo ka kanronda ta zo kani kumsang ni pakobul Taylor Swift su kumsom pakwa ania aminga thangtran me fearless album awangin Grammy adong khovelin an chetran mase anuna mi pafil deu pakhat alolut Taylor Lautner ani Taylor Lautner chu Twilight Filma Jacob Blake changtu kha taksanal nui moi mingil nei lutuk an pani menga ni nang kher bok nen Hollywoodin Taylor Square anti hial anin ngai zong ti an pong chuak lo ma se anin zui na sa Taylor Swift an chuan Lautner hi adang lambik ama a ngai zong te kha chu mitong tam drama nga vek an ni Joe Jonas John Mayer ma se Lautner chu angoi theya azai dama Taylor aza ema Taylor in so anei donin alokala akutin alovei lo thin Taylor aswang ani mase Taylor Swift ka kumsom pakwa mi chau alania akhir era poi mo ber lai ani concert neu album promote interview neu hun anei lo Lautner nen anin mu lokar arei tial December ni khat Lautner birthday ani Taylor chu abuai ema athengil zana Lautneran alokola birthday chi bai po tilavin Taylor chuan kaboi lutuk na kina kalo beliang che ati mak phone ada santa Lautner chu angoi reng athin rim lo a haw lo ma si ana abad deya abial nu in a hrichang lo atuka Lautner anu in Taylor alobia ka fapa atrapasin nangma awangin ati chumi nuwa anin kara chetran Taylor in Lautner angi sakto lo Lautner chuan eman huna min lo beton nia ati ringot zel anor lingai lo a fel lutuk mase chu Taylor ta na omzok enthiam lo lutuk ringot kumsang ni som January thatir Lautneran Taylor abia Taylor ke chu kalim lo nangpo ilim lo kanin chen mai a thalo mo Taylor chu ham hai in thena du lo kasiam tha ang hun min pero ati mase Lautner chu anui saka in siam that angai lo inun hi imabak a thalutuk ke chuan kalo dal mai chia elim na turani phot chuan ka kalti rang che atia chu tong kam chuan Taylor a chun ke mi in thin chu anin hawa anin po ton thin mase Lautner chu a fel lutuk athiam lo po anilo mase apom vek amangai awangina kaltir Lautneran Rose Parsin arum thon akarta elimna ka du sakche ka mangai rengang che ati Taylor chu atrap zoi engtin nge hetiang mi pathalu tu khe ka ti na thei ati kumsang ni som September Taylor chu aruma a oma pona ru asura gitar ala a December tha angai toilet Lautner birthday a theng hin ni Rose Parsin kalimna ka do sakche ti tongkam te a inthiam lo lutuka a omanom theilo ama a ala phua thin chu mintina tu te dem na vek masetun tum chu adana dang ama ain sita ama ain haw ti hiana siakta a ngaidam kadil chia December a khan kirle theila I birthday a khan Rose ka peyang che ka theng hil lawang I chungte bula za takin ka omang ka chapo lawang ikut ka chilanga ka mangai chati ka hrilang che ma se hun aliam to a ile to silo ka tipal ka tina chia nangang mi patha kha ka phulo che December a kirle theila asak zo chuan a trap avoi khatna na hla ati swalapom avoi khatnan min ngai dam ro ati Lautneran angai thak ni speak now album ati chhuat donin Taylor azam
laut naran angai thla khuna engtin nge a omang ati ahla a aminga soilo ma sia chiang em ani December te birthday te rose party khang zong zong kha laut nara chanchin vek ani album a chuan nu kat khata laut naran alo bi a thin rimem a huwa em ai laut nar chuan I hla ka ngai thla a amoi lu tuk kalome ngai dami dilangai lo sin kanin mangai lai kha hlu ka ti iti swala omlo atile mai chuta tak chuan Taylor atraple engtin nge hetiang mi pa felu tu khe ka chan thei atia ma se atlai to lautner chuan nula dang anei to a ahlim to ani Taylor lautner chu nu pui anei to a ahlim to Taylor Swift pon ala we are never getting back together at hial ma se December tha alo thena piangin Taylor Swift chuan lautner kha hre chuak le thinang ahla acham hlen to